Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. King uli ning tanda ng Santa Cruz, karing masama, kaya kami, ikabos mo kami. O ginuming Diyos, King lagyuning igpa, poding anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Amen. Kasisyan, King bitis mo Diyos kung makapako King Cruz, ing makasalanan ko sayang dururok mong pakumbaba, mamawad yang lugod at magparalampong kaya kapu yayawos. Alang-alang, Jesus, ketang penga kumo, sisising kampong mo, niku tatangisan ing kasalanan ko, pagkalungkutan kong lawus king puso ko. Tune matalastas, akilala ko na ing kanakong dapat, apami kasala, ikapu ginuko, timpalasanan at lepas tanganan, ning kakong kaladwa. Pauli naniting kakong kasalanan, payang bitanan ko, at lubos sisisyan, ibiya mo sa Ginoo ing kapatawaran, kening alipan mong tune bigagalgal. Ibat nga ni Jesus, ipangako ko na, en ako miyuman mi kasala keka, layon kong umanan, ingugali ko pa, baldugan mo sa king lugot mo't grasya. Metagtad kang sugat, at memosan krus, asakdal king bayat, pawa mong pibata, inamyan matuyag, uli ning lugod mo at sintang masapsap. Ako, Ginoo, ita, ali ko kilala ang ponaga na ka, ing sakit mo't lasa, nung ing dapat ko kataksilan kaya kangeni sisyan ko, ing dapat kong sala.
Malugod a pastor, Jesus a Ginoo, ipatawad mo ko, ing salang depat ko. Emo ipagkait malmong pakalulu at misericordia kening obeha mo. Panalangin king Aldo, lusok kakatas-katasan na Birhen Maria, hinduning kapaldanan, sibulay metati at ilog amaragul, apanibataning pakalulu ning Diyos, gagalangan ding angeles at sasamban ding santos, king malmong arapan at king maragul a kagalangan, magsakabya ingalang pasalamat amela lang. Yadwan na keka, ing pakaluluan me, ining mamintakasi keka, bakang lungas, alugod, kalinis-linisan na induning palpikasala, tularing malungkot, mapanyawop king ganang kamastilan, papasyag kong alipan mo ko, ingatan mo ko't ampunan, barakang asuywan, at apakyabutan ko, ing adwan ko kaniting nobena, nung makatula king anak mong Yesus, layon makarangal at makaligaya keka. Amen. Amen. Panalangin king Kalimangaldo, kasantusan-tusan a Birhen, magkoronang batuin, malugod ay indu, dingnuan na santos apostoles, nulanan may piling maulaga karela, pupudyan dakat pasalamatan, uling may pili kang milyaring induning anak ng Diyos, ami katawan tao, king kalinis-linisan mo nga tiyan. Nisaplala ka kaniting matas sa dangalan, inyang sabyan mo, mapalada Ginoo, akong alipan mo. Pauliniting kakatas-katasan na misteryo, pag-amu-amu ko indo, king pagkalaman mo ko, dit mo man kaniting kababan mong, meka pangayon tulid, king pangapalyari mong induning Diyos. At king uli na, akalman ko na naman, sa ing maging anak na ko king grasya na, at ing lugod ayaduan ko kaniting nobena, nung makaligaya king Diyos at makarangal keka. Amen. Balang katao, adwan niya pungeni, ing grasya at kalam, apagdasan ng kamtaning kapamilatan ng Mariang Santisima, induning kapaldanan, at ba nakatang lalong pakirandaman, paganyan taya pungeni, ing siya maigpami, at bapo Maria, makigloria Patri. Igpami at sukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lugmo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakunan mi, King Aldo, ibiyem mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, King Tukso, nunay kabos mo kami, King Sablang Marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, at king anak, at king banal ay Espiritu. Anti mo'y sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lugmo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karimi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, King Tukso, nunay kabos mo kami, King Sablang Marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, at king anak, at king banal ay Espiritu. Anti mo'y sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuaning lugmo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, King Tukso, nunay kabos mo kami, King Sablang Marok. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka,
Nuan ka karing sablang babayi, at wanya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ligaya kingig pa, at king anak, at king banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lugmo, ket isulip antebanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding stala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi, karing mi kastala kaya kami. Emo kay Pai Saul, king tuksto, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, at king anak, at king banal Espiritu. Antimoy sa jadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lugmo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karin mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalagin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lugmo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka. Hungan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimos sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lugmo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuaning lugmo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antiin pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lugmo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul, king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok.
Bapo Maria, may mo aking grasya, yung ginawa tsukeka. Nuwan ka ring sablang babay at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sadyadang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alananga. Amen. Panalangin akawakasan king balang aldo ning nobena. O indong Birhen Maria, Reynanin ni atot banwa, Indo ning Diyos, pagparalampu ko king lubos akapakumbaban at mitmong kagalangan, pakyabutan mo sa king pakamalan mong anak, ing grasyang yadwan ko keka, ing pagkamalan mong mabiya kasal pantayanan, ding bininyagan, isaplalamet iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mo loob, ding Kristiyanos, pamaygat, pakimetungan, pamikametong ding prinsipi at aring bininyagan, pakayapan mo ding salunan, patapangan mo ding manghingalo, sampat adimla king panahon, palakwan mo ing salon, palabungan ning kayatinan, ay ikasulong ning kabanalan, pamisamaking kasalanan, kapiadyan king kamatayan, lalong-lalo na ing masikan mong saop, at maulagang bendisyon, ketang makatakot a oras ning matalik a pamagsulit, banking mayubong pamagampun mo kayang banwa, anong no ka mag-ari, akamtan niya pauli ning pamamintekasi mo, ing malmong anak, akagom ningig pa, ampo ning Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. Kagalayan king birhening kapaldanan, ikeng kekang patulunan o batwining kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing taong mikasala, kinawol ng kasiran at banketa mayat po siyang Diyos, depat ng miya, kekan pumbirhenan wan karinya kusang miniral. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalo ng Gabriel, karing Huda, umayakapin, baming panuanan tambing ing kabuktot ng Isabel, itapawa mong tuparan, Mariang kasantusan-tusan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karing balen miglakbeka, ketang bilin mementuka, aral mo kaya kami ita, king baking tumulad keka, maragul akasakitan, kimtan mo ketang lakaran. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma karit piramdam mo, busal ding mabanding tao, ditmat alang pakalulo, kareta ning manigapo, inyaking luwal ning balayan, karinako miglayunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templo mo dinawon king Diyos ing kekang pungol, piramdam mo at pagmulan, itang ula ng Simeon, dapat ing Diyos, lubnangan ing lub metula neman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul alungkot, sakit inyang kabud mewaglit, ing anak akeyang beit, penintunye kongose, king templuye atoklasan, tuturo ketang katutuan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imas danda ing doktrina ning berbo, ipanaral na ing panahon king lasan at damong makalapit na itangke kang karayingan pawangang mapakumbaba. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske ng Jesus ing pangataw na pigluran at bitbat depa pawa ng pibatay ta eminlod katayaman ing korderong mamu asal. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilat dat pigisan ing bagsikda at sangilan detang taong tampalasan kang Jesus dangan permisan pudyan tayat parangalan ing menat bus kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat dakeka
Tikpanda itang lupa na, ketang besan apupura, at sakare pitunganang koronang suksok ketinan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at adwan dadetang sukib. Ngara lang pangapildis, Yesus mateyang pilit. Inginu kanita naman ebubulad katayaman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastor, pangabihag na ding obehas, misal bagla, pibatan daing sakit lasa, ulining kaya katang sala, itang kayang kasakitan, sukatang panambitanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ingking sala tame ngabus, lubas yat sugatan, lubos biryan ng mipako king krus, ulining sintanat lugod, e pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mangyayari na ing sakit na ampon lasa, migwagigat alanganga, Yesus king kaladwana, tangisan tamot sisyan, inde patang kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subliyang mie, pepatilip yang tiwase, kaya kapubirhen na sugi, ing tula mo alang anti, ing sala at kaligayan, ginu kaya kamong tengalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Penganapyat ni Yusta, ing 40 aldo, pepaitas ne, pingtutu banway Yesu Kristo, igi dayti tengalan ding apostoles ilangan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yato at king banwang imperyo, ing luklukan mong trono, matilo yang emonano, mabilog akabinyagan, ikang kayang patulunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Iking kayang patulunan, o batwid king kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Daon, kanunwanan at kalinis-linisan na Hindu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilarangan sa ginung tuyaging sawok mo, ding hanggang magkasusi, king pamansag mong delos remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen, na makanono karing salunan. Baming maging dapat apakyabutan impengako ning ginutang Yesu Kristo. Panalangin, yadwan mi po keka, Diyos sa ginumi, king ipagkalam mo karing alipan mo, baming akamtan, ing makaparating kabanalan, king kaladwat katawan, at king uli ning maligayang pamamalatan ning kanunwanan akalarong Birhen Maria, mikabos kesa kaniting kasalukuyan na kabigwan, at apakyabutan mi ing ligayang alanganga, king uli ng Yesu Kristong ginumi, kagumot mamibye, manibala ampon ni Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. King lagyuningig pa, ampon ning anak, panimban na Espiritu. Amen. Bilang balayan na may tipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mo po na isulod yun po masalese din kaya kayong face mask hanggang mayari ya po yung misa at agkatan lapu ring malda na makyabe tamong makibat karing dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pong salamat. Siklaud tamo po at pangadyan tayong oratio imperata laban king COVID-19. Mapamakalulu at mapaglunos ay pa, amin ang milaring kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keko,
manintun kapatawaran at biye. Lalapit kami keka kaniting masipit apa mangailangan mi. Bang adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, apya pasakit at may kamatena karing dakalataw. Adwan mingeni keka, ing baligdan mo kami, king lugod at king kapamilataning manulumong gamat. Itabi mo yung takot, king sakit at kamatayan. Ibalik mo ing kapanayan mi at pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin ming antabayanan mo la, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing pamagkapilit ming gumamit karing panulong megawa, bang mapupus na ing pandemya king bansami. Kambilan at ingatan mula ding doktor, nurses, at ding sablang lilingon karing misalunan, bang makasuyula karing masakit, kambianing belwan at masabal. Pagkalaman mula kabulasan, ning kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyo, pangakambil iba't kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyaw na, kumayaplasan ng malalagwa. Ingatan mo la